Der Mann, der hat en Putzfimmel, ohne Scheiß. Du hast en Putzfimmel! Du kannst dei Budding daheim so uff Vordermann bringe, aber nicht diesen Raum. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Das is krank. Ja, guck doch mal, ey, ich guck. Was ist denn jetzt schon wieder? Guck schon mal, wie's da aussieht. Ja, ich guck, wie's da aussieht. Und? Is es ufgeraamt? Nee! Raam halt mal uf. Das is die erscht Probe. Wo is denn da Probe? Das is net emol Probe, das is ein Aufräumen. Ja, noch is kee Prob, weil du hast noch net ufgeraamt. Ein gemeinsames Aufräumen. Verstehst? Andere Leut proben und hier, wie sieht's denn da aus? Seid ihr ausgezogen oder was? Absolut krank. Hat die Alte dich rausgeschmissen oder was? Guck mal, da, dei ganze Klamotte hast du wieder vollgeklebt. Das sind dei Klamotte, das sind Kinderklamotte. Ich hab mir, du hast ja vorgenommen, da ein bissel Musik zu machen, du wolltest eine CD machen. Ich hab mir vorgenommen, Musik zu machen, aber ich kann net, weil du net ufgeraamt hast, du faules Stück. Verstehst du, die zwei? Die zwei, er und er. Wir haben diesen Hänger ausgeraamt und ja, du hast faul daheim auf deiner Couch gelegen. Ausgeraamt, aber ihr habt's neigeschoben. Was hast denn du, Marshmallows oder was? Hm? Oh, die sind gut. Hör auf. Die musst rektal einnehme. In de Poppes nei. Der ist wieder neu, oder? Ja. Nein, hier, kaufen Sie. Ohrenstöpsel. Für die Leit, wo also bei uns auf die Konzerte kommen und hän Eitritt bezahlt und merken dann auf einmal, dass es doch nix für sie is, hämmer die Dinger da. Ne? Okay. Das heißt, angelutscht. Alle. Ich hab se alle schon im Mund gehabt. Das ist ja das Gute. Das ist ja das Gute. Habt ihr jetzt gefunden? Also, wie sieht es aus? Wenn die Leute sich die gelbe Stöpsel ins Ohr drücken, dann hän se wenigstens noch was fürs Aag, wenn se schon nix fürs Ohr haben wollen. Wann kann man die Ohrenstöpsel das nächste Mal benutzen? Am 20. 20. Januar 2018 in Frankenstein. Wo ist denn das eigentlich? Bei meinem Freund Frank N. Stein. Wo ist denn das eigentlich, Frankenstein? Oh, im letzten Hinterwald, glaub ich, gell? Das ist doch noch weiter im Wald, weiter als du wohnen tust, oder? Ja, das ist ganz tief hinten raus. Das war Hirsch, oder? Im Hintergrund. Harry Hirsch war das, ja. Ich befinde mich hier in flagranti. Ja, auf jeden Fall geht's zum guten Zweck, hab ich gehört. Also. Weil ja, um was? Wer keiner weiß, was der gute Zweck ist. Ja, das rettet die Rathausuhr. Es geht um die Grundschule in Frankenstein. Das Papier ist ausgegangen, oder was? Das Bier ausgegangen, genau. Das Papier, nicht das Bier. Ach so. Wir setzen uns davor ein, dass diese Schule nicht geschlossen wird. Es kann ja nicht sein, spätestens wenn mir dort gespielt hat, wird sie erst recht zugemacht, ne? Ja, warum soll's denn eigentlich geschlossen werden? Dann werden sie ja alle dumm dort. Ja, ich weiß nicht, ich hatte letztes Jahr dort meinen Abschluss gemacht und seitdem ist irgendwie nur noch bergab gegangen. Das wird's gewesen sein. Tja, naja, kommen Sie zahlreich, erscheinen Sie, sonst weinen Sie.